يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، Дала ший вай мажлис беркате йойла. Цул тӀехьагӀа АллахӀа бусалба наьха тоаба бусалба йолаш хьакхеллай, царех вежарий баьб, тӀаккха из вошал цхьацца бахьанашца бусалба наха дицлуш, цу вошал яхаш дола, цунгахь хила дезаш дола гӀулакхаш, е цар шоайла лорае езаш йола бокъонаш, уж йицлу бусалба наха. ТӀаккха моллагӀа хӀама дицделча, бусалба наха из кердадаха деза даим, хьехам кердабоахаш, шийна из кердадаккхар дале, бусалба наха юкъе из хӀама юха кердадаккхар дале, иштта хила беза бусалба вежарий. ТӀаккха е тоаба вай даим хьехадеш да-кх. Даим кердадоахаш да из. Эггара дикагӀа йола тоаба я аьнна, Дала хьакъоастадаь тоаба я, даькъала хургья аьнна тоаба я. ТӀаккха тахан даькъала хургья яхаш йола тоаба, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, жамаӀат я ер аьнна, цӀи яьккха йолаш йола тоаба цхьа дегӀ санна хила еза. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, царна, е царех куц дарах тарра иштта хила беза уж. Нагахьа санна цхьа дегӀ да вай яхе, Пайхамара умматах, صلى الله عليه وسلم, е أهل السنة والجماعة йолаш йолча тоабах, иштта хила деза вай, цхьа дегӀ санна. Укх дегӀах йолаш йола маьже кӀалйисача, из йита-йита цун когаш Ӏобетташ хила йиш яц. Наоборот, из тоалургйолаш, из тоаергйолаш бесса вай къахьегачарех хила деза вай. ТӀаккха Ӏа когаш Ӏобеттача, Ӏа шорттига из маьже дӀаюстар яьккхача, гӀулакх хилац цох. Лазар деш хилча, цу деррига дегӀага лазар дайта. ТӀаккха Пайхамара умматах вола саг, صلى الله عليه وسلم, укх Пайхамара уммата юкъе цхьа бала, гӀайгӀа, хӀама яьржача, даим саготдеш хургва из. Мишта тоадергдар хьогӀ вай хӀама, мишта хувцадергдар хьогӀ вай хӀама яхаш. Иштта воацар, из бусалба нахах вац, е укх тоабах вац. Е цунна бусалба наьха маслахьат дагадалац, бусалба нах тоабалар дезац, е бусалба наха суннатах хилар дезац. Дезар ший меттаца, ший кулгаца бусалба наха зе деш хургвац. ХӀана аьлча, Пайхамара аьннад-кх, صلى الله عليه وسلم, эггара дикагӀа бола нах, нахах эггара дикагӀа вар малув аьлча, ший меттаца, е ший меттах, ший кулгах бусалба нах, е нах маьрша бисар ва, йоах Пайхамара, صلى الله. Бусалба нах маьрша бисар ший меттах, кулгах ва. ТӀаккха бусалба нах нагахьа санна хьа меттах, е хьа кулгаца хьаеш йолча Ӏамалах маьрша беце, хьо дикагӀчарех вац, е хьо суннат ахьлоех вац. Цудухьа царех хургдолаш вай къахьега деза. Цудухьа метташца вай хьадеш дола зе доккха да. Мотт бахьан долаш бусалба наьха тоаба кӀалйус, бусалба наьха тоаба йоха. Цудухьа дукхагӀа мел болча наха хьадаь долаш дола зулам метташца да. Мотт бахьан долаш, укх Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, е Пайхамара умматах йола тоаба хьалхарча замашкахь вай цар хьалаш теркалдича, иштта йийхай е тоаба. Ца доагӀачун къамаьл дӀаделча, ший аргӀа йоацар, ший аргӀа мел йоацар чу а гӀерташ, къамаьл де эттача, е тоаба йохаю цо. Тоаба аьлча, бусалба нах цаӀ ба. Бусалба мел вар, Даьла цаӀ веш мел вар, уж бусалба ба. Бакъда царна юкъе моастагӀий белача, цар еррига тоаба хьалакйо шоай меттой. Нах бекъ цар. Цудухьа мунафикъ наха Пайхамара заман чухь, صلى الله عليه وسلم, из тоаба йохае гӀерташ, Пайхамар юкъе волча хана аьттув баьннабац. Пайхамар дӀаваьлча, чӀоагӀа къахьийгад царна, дукха нах хьалакбаьб цар. ХӀана аьлча цар герз мотт ба. Тахан из мотт вешта хьона довзаш дола герзал халагӀа ба из, халагӀа да из. ХӀана аьлча цо хьадеш дола зе доккха хилар бахьан долаш. Цудухьа из кхетаде деза бусалба наха, бусалба наха тоаба лорае еза бусалба наха. Бусалба вежарий шоайла леладе дезаш дола гӀулакхаш довза деза. Уж нагахьа санна вайна довзе, вай цхьаккха тайпа дий, е тоаба йохаргйолаш дола хӀама дергдац. Е дош аргдац вай, е тоаба йохаргйолаш дола, е Ӏамал хьаергьяц вай. ТӀаккха из деррига хӀама, бакъдар дийцача, тахан бусалба нах ца кхетар, хӀана аьлча, бусалба сага минимальни моастагӀий шийна бе гӀерташ хила веза. ХӀана моастагӀий безац. Кхы укх сагах моастагӀа ца вича, кхы никъ беце, тӀаккха мара моастагӀа вац цу сага. Бакъда укхох моастагӀа ца а веш, е укхох хьай новкъост ваь, хьо лелаш вола мел волча хана, цох новкъост ва бусалба саго. Ер хьа воша хила йиш йолаш мел волча хана, укхох ший воша ва аьнна, ший воша волаш санна, укхунца гӀулакх леладу цо. Бакъда кхы никъ беце, ер моастагӀа хила везаш ва аьнна, иштта шарӀо цхьа доазув теха дале, тӀаккха мара цох моастагӀа вац цо. Цо хьайна гонахьа мел волчох моастагӀа вича, фу хургда? Бусалба вар, кераста вар, цхьаккха къоаста ца веш, массанех Ӏа моастагӀий бича, фу хургда? Хургдар фуд? Хьо хьай хьалакхилар да эггара хьалха. Цул тӀехьа хьона тӀехьа яьнна тоаба хьалакхилар да. Оаш бусалба наьха маслахьат дохадар да. Шох дог лаза бусалба наьха, хӀана аьлча Даьлах кхераш болча наьха шох дог лаза. ХӀана аьлча шо кӀалхарбовлар, шоай кӀалхарбовлар деза царна. Пайхамара никъ ба, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из деррига хӀама курал бахьан долаш да. Курал. Цу курало иблис хьалакдаьд, иблис ялсмалера арадаьккхад, Дала шийгӀа даьккхад, ший къахетамах гаьна даьккхад, Дала цу иблиса шийна моастагӀа ваьв, иштта укх лаьтта букъа тӀа Даьлаца иман мел диллачун моастагӀа ва из аьнна, соцам баьб лакхаволча АллахӀо. ТӀаккха из куц шийгахьа дар цу иблисо даькъа воаккхаргва. Цудухьа бусалба саг ӀотаӀа хила веза даим, бусалба саг курал еш хила йиш йолаш вац. Нийсхо ӀотаӀаш хила веза. Цудухьа деций вай эггара дикагӀдараш? Нийсхо хьагучаяьлча, нийсхо бӀаргайча, цунна тӀехьа дӀа а долхаш, цунна цхьана долаш даим. Уж ба эггара дикагӀбараш. ТӀаккха из нийсхо, масала, сай хьаькъалца са кхетаде аьттув хургбац. Бакъ деций, хӀана аьлча наьха хьаькъалашца кхетаергйолаш я нийсхо аьнна Дала, иштта ер хьаькъал хьаким долаш, укхо нийса лаьрхӀар нийса долаш, укхо харц лаьрхӀар харц долаш даларе, тӀаккха нах баш-баш хургбар. Сона ер нийса хет, ер укхох нийсхо хет аьнна, цхьа шийна хетачоа дӀатӀехьавазаргвар. Вож вар кхычоа, иштта дий, баш-баш наькъаш лаьца, иштта дӀагӀоргбар нах. Бакъда Дала укх наьха хьаькъалаш кхетадеш, наьха хьаькъалаш баш-баш доландаь а аьннад Дала. Нийсхо Ӏойоссаяьр со ва, нийсхо белгалйоаккхар со ва, нийсхо шоана юкъе дӀа-хьа йоаржар со ва, нийсхо дӀакхайкаергйолаш шуга пайхамар вайтар, صلى الله عليه وسلم, со ва, е нийсхо лораергьяр со ва аьнна, Дала шийна хьатӀаийцад из аманат. ТӀаккха пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم, из нийсхо наха юкъе йоаржа еш, из белгалйоаккхаш боккхий Ӏаламнах ба. ЦӀихеза боккхача Ӏаламнаха тешал даь, ераш боккхий Ӏаламнах ба шоана, ераш лерхӀаме нах ба шоана, ераш тешаме нах ба шоана, шоай дош къоабалде йиш йола нах ба шоана аьнна, иштта уж дӀаоттабаьб Дала, е аманат лораде аьнна. Е аманат лораде аьнна. ТӀаккха тахан нагахьа санна Дала уж Ӏаламнах дӀаоттабаь бецаре, из декхар Ӏаддала, нийсхо сенах йовзаргьяр вайна? Тахан цхьа хьадис Ӏодийшачул тӀехьагӀа цу хьадиса маӀан кхетаде могаш хилац-кх. Ӏаламнаха цун маӀан белгал ца даьккхар. Тахан ши хьадис корадаьчул тӀехьагӀа гуча хьо вӀашта духьал дола ши хьадис, цу шин хьадиса юкъе барт бе вӀаштӀехьадалац-кх, Ӏаламнаьха къамаьл хьо тӀа ца тайжача, цар къамаьл Ӏа ла ца дийхача. ТӀаккха нийсхо кораергьй вайна, нийсхона тӀа дӀадохалургдий вай нагахьа санна вай уж бите? Дохалургдац. Цудухьа даим бусалба нахах бехк боахаш, бусалба нах тоаба е гӀерташ вола саг цу нийсхо еза. Даим Ӏаламнахах бехкаш боахаш, Ӏаламнаха когаш ӀотӀабетташ лелаш вола саг цу нийсхо еза. ХӀана аьлча, валлахӀи, хӀама деш воацаш вола сага дезар фуд? Массанахьа къамаьл дар деза цунна. Цхьанне саго хӀама дац, со мара вац хӀама деш вар, оал цо. ТӀаккха цун бӀаргагуц хӀама дераш. Цо хӀама деш воацачун къамаьл дар деза. ХӀама деш волчо хӀама ду. Цо Ӏаламнах Ӏатбита, хьай цхьа хӀама де воале, цхьа пайда бе воале, да етти пайда хьабе. Ай, хьога саго, цхьан саго хӀама ма йоахац, пайда ма бе йоах хьога. ХӀама ма тоаде йоах хьога. Йоахац. Пайда хьабе. ДикагӀа болча беса. Хьога зулам ма де мара йоахац, бусалба наха зе хургдолаш йола хӀама ма де, бусалба наьха тоаба екъа ма екъа. ХӀана аьлча, е екъа езаш яле, е тоаба, нагахьа санна ераш тувлабенна бале, ераш цаӀ тувлабенна бале, е ераш декъаза баьнна бале. Дика да шарӀанца дӀакъоаста деза, дезац шарӀанца бух болаш. Ер харц да, ер нийса да, ер бакъ да аьнна. Ӏаламнаьха къамаьла тӀатовжарца. ХӀана аьлча, Ӏаламнах битача, Ӏаламнах, укх лаьтта букъа тӀа болаш бола Ӏаламнах, боккхий цӀихеза Ӏаламнах безац сона яхар, из тувлавеннав. Цунца дувца къамаьл дац. Фу дувцаргда Ӏа цунца? Ӏаламнах лоархӀаш вац цо яхаш вола сагаца фу дувцаргда Ӏа? Бакъдар АллахӀ. Цар дехьа Дала дукха вахарг, хьона Къуръан аят Ӏодеша хац. Къуръан аята маӀан даккха хац. Е хьона Къуръан хац. Уж къамаьл дувцараш, е Къуръан Ӏодеша ховш хилац. ТӀаккха эхь деций из яхар, субхьаналлахӀ. Из хьона шайтӀа мекарло дий. Хьона хьайна эшаш дола хӀама дий, цу тӀара ваьккха шайтӀо, хьона цу мел эшаш дола хӀама чукхессав хьо. Цудухьа Рувайбидах зама, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, йийцар, бала мел боацар, е ший ар мел йоацар, ший чукхувсавала ца везаш долча хаттарга чукхувсавалаш, ца дувца дезаш дола хаттараш дувца дувцаш, деррига хӀама шийна дӀатӀаийца, ер аз ца оале, ер аз ца дой, кӀалдусаргдолаш да ер хӀама. Ер ала дезаш ва со яхаш дий, массанахьа Ӏамал хулаш къамаьлаш деш, общий Ӏаламнах боккхий, укх уммата цӀихеза болаш бола къонахий хинна бола Малик, Ахьмад, ШафиӀи, кхыбараш, кхыбараш, уж тӀехьа бухьаргбоацаш, уж тӀехьа лоралургболаш дола хаттараш, дингахьа къамаьл деча хана лоралуш, кхера-кхераш Даьлах къамаьл дергдолаш дола хаттараш атта дий, атта. Чай молача хана, чайнаш мелача хана, вай чайнаш мелаш йоайий ха, цар Ӏилман тӀехьа йоайий ха, цар къахьегаш йоайий ха. Тахан вай чайнаш мелаш гӀазот ду вай, чай мелаш шариӀат дӀаоттадаьд вай. Иштта ма хилац из. Тахан иштта деций Ӏамал хайшача, шарӀ дӀаоттадаь вац, цу истола Ӏохайна торташ чай мелаш мел вагӀар. ХӀа, дӀаараваьнначул тӀехьа бӀаргаш дац хьона, шарӀан асар бӀаргагуц, шариӀата асар бӀаргагуц хьона, е тоабан нах бӀаргагуц хьона, ширкал чулига нах, уж кӀалхарбаьха, е уж кӀалхарбаха гӀерташ къахьегам бӀаргагуц хьона. Цар дехьа чай молаш яр Ӏоотташ дола шарӀ массанахьа оттадаьд вай. Хьайна везачар дага воалаш валаре, чай молаш деш дола гӀазот, эггара аттагӀа дола гӀазот ма дий из. ТӀаккха иштта дац, иштта дац, къахьегам ба, ший низ дӀакхачарга хьажа, нах меттабоалабе хьажар да, Пайхамара никъ иштта хиннаб, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар дӀаара волаш, тӀаккха Пайхамарал дикагӀа бий е къонахий? Бац. Хургбац, дикагӀа ва со яхар, из дин чура дӀаара воалаш ва, из бусалба хилац. ТӀаккха Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, мишта дӀадихьад из ди, мишта тоабаьб нах, мишта къахьийгад цо, мишта вошал лорадаьд цо. Даже шийна хала долаш, цхьацца долаш шийна хӀама хала долашкахьа, укх бусалба наха юкъе маслахьат дохаргдоацаш, са а тохаш, сабаре волаш. Иштта Пайхамара асхьабаш иштта хиннаб, шоайла къахетаме болаш, сабаре болаш, шоайла къамаьлаш ца дувцаш, гӀийбаташ ца деш. Вай Ӏамал хайшача, вайла гӀийбаташ деш. Цо фуд, дӀа хьона керта хӀама ца еттача хана, гонахьа мел волчох моастагӀа ве дог отт хьа. ХӀана аьлча, хьона керта хӀама ӀотӀаетта йолаеларе, дӀа кхоалагӀа волча моастагӀа ва дий, бокъонца моастагӀа вар вий вай, цо, цу хана хьаметтадоах хӀама, цу хана хьаметтабоах бусалба нах, цу хана цхьоагӀо хул бусалба наха юкъе, цу хана барт чӀоагӀлу. Ӏа паргӀата бийначул тӀехьагӀа, из да-кх из, нах паргӀата мел бувла, бекъабалар мара кхы уйла хилац. Ай, дӀавала, уж паргӀатон чу боацача хана, цар бӀаргаш дӀа а къовлаш, уж са а тохаш лелаболаш дола хаттараш дий, паргӀато хьакхаьчачул тӀехьагӀа, валлахӀи, ши кепиг ма боацаш дола хаттараш тӀа хьалъайдеш, нах бекъа хьож уж. Ер-м саг вац, ер-м вахьац, укхо-м дӀаалац, ер нийсхо тӀа вац, укхо, ер укх метте Ӏолежар, укхо ер иштта дензар, укхо ер иштта аьланзар яхаш, массанех бехк боахаш. ТӀаккха сабаре хьо Дала дукха вахар. Ай, хьо тӀаккха деррига хӀама хьадаьр хьо ва. ТӀаккха дика да укхо да аьнна дац, Ӏа аьнна дий из тӀаккха? Аьнна дац. Ай, укхо ер даь дац, Ӏа даь дий из? Даь дац. Ай, укхо ер иштта даьд, Ӏа фу даьд тӀаккха? Цхьа хӀама даь дац. Ай, иштта ма хилац хӀама. ХӀама иштта ма хилац. Цудухьа гӀазот даьд вай, шариӀат дӀаоттадаьд вай, чайнаш мелаш. Цу хьала чура вай хьаарадовла, чӀоагӀа эсала хьал да из. ЧӀоагӀа доастам сага куц да из. Цу куца тӀа бусалба нах хургбоацаш, бусалба нах Вай лоралуш долаш, хӀана аьлча моастагӀий дукха ба вай, безац вайна моастагӀий. Вайла моастагӀий хилар дезац вайна, ва бусалба вежарий. Вай цхьа гӀон тӀа хила деза, вай цаӀ хила деза. Вай суннат тӀа мел долча хана, хьалха дӀабаха болаш ба вай салафаш. Суннат тӀа волаш вола саг, ше хьахезаш дӀакхача мехка ва аьлча, салам-моаршал дӀалелахь цунга яхаш, иштта къамаьлаш дӀахьекхе хьат шоайла. Иштта шоайла дуӀаш деш хиннад, шоайла салам луш хиннад. А вай тахан суннатах саг ва из аьнна, да вац из суннатах, вац из, тувлавенна саг ва оал даже. Вац оал из дӀавар, хьанехк дечарех ва оал из, дӀа царех ва из, цу жамаӀатах ва оал. Вай хӀара тоабаш хьая дагӀаш да. А вай моастагӀчоа дезаш дола хӀама да из. Вай моастагӀчоа дезар да из. Вайна юкъе цхьа гӀо ца хилар, вай цаӀ ца хилар, вай декъадалар. ТӀаккха фу хургда декъаденначул тӀехьагӀа? ХӀана аьлча Дала хьааьннад фу хургда? Эшаргда шо, йоах Дала, шо декъалой. Котдоаргдац шо, йоах. Цхьа саг бекъабенначул тӀехьагӀа цхьа саг котвалац. Эша бусалба нах. Цудухьа, бусалба вежарий, вай цхьа гӀон тӀа хила деза. ТӀаккха Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, Ӏийяд ибн Хьаммада дийцача къамаьлагахь: «إن الله أوحى إلي أن تواضعوا حتى لا يفخر أحد على أحد ولا يبغي أحد على أحد». Дала сога вахьи даьд, йоах. Шо ӀотоӀадолаш, шух цхьаццачар, шух цхьаццабараш вокхачарна тӀа курал еш лакхбувргбоацаш, со дикагӀа ва яхаргдоацаш, ераш во ба, ераш эсала ба яхаргдоацаш, бусалба вежарий вай ӀотаӀабергбоацаш, бусалба вежарий вай сийна тӀакхувдергдоацаш. ГӀулакхаш вайла, гӀулакх лораде ма дезий вай. ВаллахӀи, субхьаналлахӀ, тахан эхь ма да бусалба вежарий. Тахан цхьа моллагӀа волаш вола Даьла моастагӀчунца вай леладеш дола гӀулакх бусалба вешийца леладе магац вайна. Цхьа кераста сагаца хьо къамаьл дувца Ӏоэттача, бусалба ва яхаш вола саг, Ӏа хьесталуш, бокъонца хӀади, субхьаналлахӀ, фу дика воалл хьо, мичахьа доастам вирзар я, селхан лом долаш хинна волаш вола саг, мичахьа доастам ваьннав хьо укх метте аьнна, хьона хетаргдолаш беса Ӏа хьесталу нах цу моастагӀашта. Ай, укх бусалба вешийх Ӏа хьестале мегац, ай, укх бусалба вешийца кӀаьда хила мегац хьона. Ер деррига дӀадаьлча укхунгахь гӀалат дале яхаш. Ер бусалба ма вий ер. Цхьа дика деш ма воалий ер. Ай, укхун дег чу иман ма дий, цу сага дег чу керастал ма дий, из моастагӀа ма вий, из гоама хила ма йоах хьога Дала. Тахан цунгахь бароат лелае ма йоах хьога Дала. Цох ӀоцӀенле, цун ширках ӀоцӀенле ма йоах Дала. Ай, цунца кӀаьда долаш бусалба нахаца къиза хӀана да вай? Пайхамара никъ бий из, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара асхьабий никъ бий из. Дера бац. Пайхамара асхьабаш шоайла къахетаме болаш, бусалба нахаца, кераста нахаца бирса болаш хиннаб. Уж къахетам яхар дац шоана, тахан вайна бӀаргагуш бола. Тахан вайна юкъе бӀаргагуш бац къахетам. ХӀана ба, хӀана аьлча, хьай бусалба воша гӀалат ваьнначул тӀехьагӀа Ӏа цун оагӀув хьалоацаргбеце, Ӏа из кӀалвитаргвале, е хьо курал еш леларгвале, из ӀотаӀавеш, малагӀа къахетам я хьай бусалба вешийца? Из бац из къахетам. Къахетам ба саг гӀалат ваьлча, цу когаш Ӏо ца бетташ, из шортига цу чура хьаараваккхар. Из ба къахетам, из ва къахетаме вар. Цудухьа Дала сога амар даьд, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, шо шоайла курал еш хургдолаш, шо шоайла ӀотаӀаш хургдолаш. «ولا يبغي أحد على أحد». Шух цхьаццачар вокхачарна зулам дергдоацаш. Зуламе шо хургдоацаш. Дешаца Ӏа зулам дар дале, е хьай хьежа йолча Ӏамалаца Ӏа цунна зулам дар дале. Тахан деш да-кх вай зуламаш, бусалба вежарий шоайла деш дола зуламаш бӀаргагуш да. Дала ше лорадолда вай цу зуламах. ТӀаккха ер ӀотаӀар яхар, курал ца яр яхачунца хоттаденна дукха хьадис хьаденад Пайхамарагара, صلى الله عليه وسلم. «من كان في قلبه مثقال ذرة من الكبر», ер ялсмале дӀачухургвац цо хьадис, вай массанена долаш хеза хьадис да. «لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من الكبر», яӀни, ялсмален чу дӀачухургвац ший дег чу мискъала зарра миссел курал йолаш вола саг. ТӀаккха из курал аьлча, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, белгалъяьккхай-кх из. Цу курал, из Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ялсмален чу дӀачухургвац яхаш вола саг. МалагӀа курал я из? Хьалхара дакъа бокъо къоабал ца яр, нийсхо къоабал ца яр, нийса долча хӀама хьа ца эцар. Из курал я хьона. ВаллахӀи, тахан бусалба саг мишта хила веза? МоллагӀа саго хьатӀавена, е аз леладеш дола хӀама харц долаш, нагахьа санна аз леладеш долча хӀаман духьалдар из нийса да аьнна, доказать дой, къоабал ергма я аз ер аьнна, иштта ше дӀачӀоагӀве веза. Ше дӀачӀоагӀве веза бусалба саго. А нийса долча хӀама хьатӀаеначул тӀехьагӀа селхана Ӏа къоабалвеш хинна Ӏалам сага, а сона везац ер, укх метте Ӏолежар ер Ӏа яхар уже пайдана дац. Из нийсхо къоабалъяр дац. Тахан вай мехкара бараш бувцац вай, масала. Укх лаьтта букъ тӀа цӀихеза боккхий бола, укх деррига дунен чу лелаш бола, ломаш долаш бола Ӏаламнах, уж вай ца лоархӀаш хилча, яхаш, тӀаккха хьан дӀатӀа мишта къоабалъергья вай из нийсхо? Мишта къоабалъергья вай из нийсхо? Хьо дийша хилча-м кхетадар вай. ТӀаккха-м цхьан тайпа дувцаргдар вай. Ну, хьо дийша ца хилча кхы-м мишта подход ергья вай, ях вай. Цудухьа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, эггара хьалхара дар из нийсхо къоабал ца яр да. ШоллагӀа дар, хьо нахах ца вашар да. Нахах ца вашар. Тахан долаш да-кх ер. Хьажал, укх Ӏаламсаго ер йоах аьннача, иштта кулг дӀалоссе, дӀаболх. МоллагӀчунга ях вай, Ӏилма хьогахь дале, Ӏилма хьогахь деце тахан. Бусалба сага куц дац ер. Иштта алар, ай, е селхан Ӏа къоабалвеш хинна Ӏаламсаг ма вий, ай, иштта хӀана ях Ӏа? Ай, Ӏа кхетадаь хургдац ер хӀама. Селхан цо иштта оалача хана Ӏа кхетадаь хургдац. Цу хана Ӏаламнаха фу йоах хьажа деза вай. Боккхача Ӏаламнаха, валлахӀи, тахан цхьацца болаш болча наха деш дола къамаьлаш да ма дац арахьа болаш бола, вай ахьли сунна вал жамаӀа болаш болча боккхача Ӏаламнаха. Да ма дац уж къамаьлаш. Тахан бусалба наьха тоаба лорае ма йоах цар. Бусалба вежарий ца уж хила ма йоах цар. Шо цхьоагӀон тӀа мел долча хана, шо цхьан нийсхо тӀа мел долча хана ца уж хилалаш, декъа ма лелаш, ва бусалба вежарий яхаш, васияташ ма ду цар. Бакъда уж къамаьлаш вай хӀама эцац. Вай хьаэцар фуд? Вайна дезаш дола, вайна подходящий долаш дола хӀама. Ераш дӀаюстар бахка воаллий хьо? Во цу метте хьайна подходящий долаш дола къамаьл хьаийце, ер бӀеха тоаба я аьле, шортига дӀаюстар боах вай уж. ТӀаккха вайла харцахьа Ӏотехкаш йола цӀераш. Ай, цӀи Ӏотиллар яхар атта хӀама дац из, ва бусалба вежарий. МоллагӀчоа вайна бакъахьа хеташ йола цӀи Ӏотилла вай. Тахан вайна юкъе яьржа цӀераш я, хавариджий цӀераш я, мурджиитий цӀераш я, кхыйола цӀераш я. Ши-ши цу цӀерашца царна хоттаденна основаш ма я. Тахан е хавариджий тоаба бӀеха тоаба я, декъаза яьнна тоаба я. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, жожагӀате жӀалеш да аьнна тоаба я. Цох бараш бий, цох ба, уж ба ала деза, царех нах лорабе беза. ХӀана, моллагӀа бидӀатах нах лорабе беза, беза. Из бидӀат да эггара хьалха юкъе даьнна, нах хьалхабеш дола бидӀатах да. Мурджиий тоаба я, бӀеха тоаба я, уж дӀабаьнначул тӀехьагӀа юкъе яьнна тоаба я. Цар шоай основаш я, шоай куцаш да. Декъаза яьнна тоаба я, ераш вежарий ба. Вай дац цар вежарий. Дац яхар фу яхар да, вай нийсхо тӀа дӀайода тоаба я, ераш тувлаенна тоабаш я. Акхар ши крайность я. Тхо нийсхо тӀа дӀадоагӀа долаш дац йоах акхар. Акхарех вар акхарех ва ала деза, акхарех вацар ва яха йиш яц. Акхарех вар акхарех ва яха деза. ТӀаккха Ӏамал эттачо, Ӏа шийна ца дезаш дола дош аьлча, а, ер мурджиит ва, ер хавариджех ва, ер акхарех ва, ер акхарех ва яхаш къамаьлаш ду. ТӀаккха доастам хӀама дийца? Доастам хӀама да из. Тахан хьатӀавена къонах волаш вола саго фу де деза? ХьатӀавена хьажал, хьо Дала дукха вахарг. ХӀанзалца бусалба вежарий хиннад вай. Тха воша хиннав хьо. Хьо Дала дукха вахарг, хьажал, укх метте гӀалат ваьнна санна хет сона хьо. Хьай дар Ӏа хьаоаларе, хьожаргвар со фуд-малад, может, мотт ца ховш дӀатоссабенна гӀалат ваьнна хургва хьо. Может, иштта аьнна хургда, может, сона хьатӀадена долаш дола хабар, Даьла моастагӀчунга, моллагӀчун хабараш хьа ма ийдой вай. Тахан тешаме воаш вола сага хабараш хьа ма ийдой вай. Тешаме воаш вола сага хабар хьаийце, хьанех даьчох мурджиит ва оал вай, хьанех даьчох хьанех даьр ва оал вай. Аллац? Оал. ТӀаккха дӀатӀаваха, бусалба воша хьа из вале, нагахьа санна яхаш из, цунца болх бе ма безий. ХӀана аьлар Ӏа ер? Из ба-кх из къахетам, бий из вайна юкъе, бац. Бац, ай, дӀаваккха из шортига, дӀаюстар ваккха веза. ХӀана воагӀац хьо хьатӀа? ВоагӀац. Нагахь хьо бусалба воша воацандаь, хила везаш вола бусалба воша хьо воацандаь, воагӀац хьо хьатӀа. ХьатӀавена ала ма дезий эггара хьалха. Нагахьа санна харц вале, харц ва хьо аьнна, доказать де ма дезий. Из кӀалхарваккха хьажа ма везий. Нагахьа санна из харц веце, нагахьа санна хьо Ӏалежа хила тара ма лой. Дика да, тӀайдар дика вай. Вай къамаьл, вай лоархӀ ца лоархӀ, укх лаьтта букъ тӀа Ӏаламнах ма бий, боккхий Ӏаламнах. Беце, вай декъала доацаш дола хӀама да-кх аз дувцар. Тахан вай декъала доацаш, вай цхьан цхьоагӀон тӀа хургдолаш. ХӀана, вай бӀаргагуш дехьа-сехьа дуккха зуламаш да, деций? Тахан кераста нах вай моастагӀий кӀийлен хайша бах, вай дохадергдолаш. ТӀаккха тахан вай декъаденначул тӀехьагӀа вай дохаде атта да, е тоаба хьалхакийча хана, тхо дагӀаргда шортига Ӏахаш, уж моастагӀий бар яхаш. Уж хьалхабаьчул тӀехьагӀа, ераш хьалхабергба моастагӀаш. Жугтий политика иштта ма йий. Разделяй и властвуй. Ераш Ӏобийкъачул тӀехьагӀа, ер шоай, ар шоайла моастагӀий хьабаьчул тӀехьагӀа, шоайла хьалхабергба акхар, йоах. Со иштта декъадала йиш яц со. Даим шарӀо вайга деш дола васияташ вайца цхьа хургдолаш, вай декъала дола, вай цхьоагӀон тӀа хургдолаш. Даже цхьацца долаш дола хаттараш вай бӀаргаш дӀакъовлаш, БӀаргаш дӀакъовлаш, бусалба наьха маслахьат лорадара духьа вай сатохаргдолаш, иштта васкеташ ду вайга шарӀо. Бакъда уж вай васкеташ хӀама эцац. Иштта Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «من مات وهو بريء من الكبر والغلول والدين دخل الجنة», йоах, хьажал. Венна вола саг, йоах, ше цӀена волаш, куралах, тийшаболх барах, тийшаболх барца гӀазот деча хана дале а, хӀама лочкъаю-кх саго тийшаболх барца. Е вешта бусалба наха, бусалба наьха хӀама лочкъаеш, бусалба наьха хӀамаш лочкъаеш, царна тийшаболх барах цӀена волаш, иштта декхарах цӀена волаш веннар, ялсмале гӀоргва шоана, йоах. Из даькъала хургва шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, ер хьадис вайна дезаш хьадис да: «إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا». Эггара сона шух дукхагӀа безараш, иштта кхоана къематдийнахьа мажлисагахь сона эггара гаргагӀа хургбараш, гӀулакхаш дикагӀа дараш ба шоана, йоах, хоза гӀулакхаш дараш ба шоана, йоах. ТӀаккха хӀанз вай тхьовра хьоахадаь долаш дола куцаш вайгахь хулий, хоза гӀулакхаш хулий вайгахь? Хилац. Эггара хьалхара куц, вай гучадаккха дезаш дола куц, вайгахь хила дезаш дола куц къахетам ба. Бусалба вежарий шоайла къахетаме хилар. ХӀана аьлча Даьла куцах куц да из, хоза куц да из. Из куц вайгахь ца хилча, «الراحمون يرحمهم الرحمن». Дала, Пайхамаро ма йоахий, صلى الله عليه وسلم, къахетаме, нахаца къахетаме бараш бий, «يرحمهم الرحمن», къахетаме волчо къахетам бергба царех, йоах. Нагахь санна вай бусалба вежарашца къахетаме хуле, АллахӀо къахетам бергба вайх. Хьажал, из берригаш къахетамца хьехаду-кх из хьадис Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء». Укх лаьтта букъа тӀа лелаш долча халкъах къахетам бе, царца къахетаме хила, сигаленашкахь волчо къахетам бергба шух тӀаккха. Цо къахетам вайх ца бой, вай даькъаза даьнна. Цо вайх къахетам ца бой, вай ялсмален чу дӀачухургдац. ГӀоргдац, хӀана, хьа Ӏамало кӀалхарвоаккхаргва мотт хьо. ТӀаккха Ӏа деш долча даьсса къамаьло хьай кӀалхарвоаккхаргва мотт хьо. ТӀаккха шера дӀаоттадаьд Ӏа яхар тӀа хьай кӀалхарваргва мотт хьо. Варгвац, АллахӀа хьох къахетам ца бой. Цудухьа къахетам бергболаш беса хила деза вай. ТӀаккха хьо тоабаца къахетаме веце, бергбий хьох Дала къахетам? Бергбац. Эггара дикагӀа бараш уж ба, хоза гӀулакхаш доаккхараш, курал шоайгахь йоацараш, бусалба вежарех гӀийбаташ ца дераш, бусалба наьха хӀама дохаде ца гӀертараш, бусалба наьха хӀама тоаде гӀертараш, наха юкъе ширкал, керастал дӀадаккха гӀертараш, наха юкъе тӀа мел енна йолаш йола тоабий куцаш дӀадаккха гӀертараш, моллагӀа долаш дола бидӀат, из дохаде гӀертараш. Бе дац моллагӀа долаш дола бидӀат. Тахан хаварижий бидӀат дале, мурджий бидӀат дале, жахӀмий бидӀат дале, муӀтазилий бидӀат дале, ашӀарий бидӀат дале, матуридий бидӀат дале, моллагӀа долаш дола бидӀат, из дохаде гӀертараш, царна духьал къахьегараш, из харцо йоландаь, из Пайхамара никъ боацандаь, صلى الله عليه وسلم. Цу чу вахар из даькъаза варгволандаь, цу массадолча бидӀата духьал къахьегар, из бусалба саг ва. Е бидӀат ма хьехаде, е бидӀат бувца яхар, из бусалба сага никъ бац. Ераш бувца, ераш ма бувца яхар, из бусалба сага никъ бац. Ераш тувлабенна хилча, малагӀа къоастам ба акхарна юкъе? Хьо ахӀли суннати вал джамаӀа хилча, хьо акхарех вац, акхарех вац. Хьона фу новкъа да ераш бийцаб аьнна, ераш бийцаб аьнна? ХӀана, ераш тувлабенна нах ба-кх, ераш даькъаза баьнна нах ба-кх, ераш даькъаза баьнна нах ба. Цудухьа наха цӀераш тӀа ца ехкаш, хьо хьанехк дар, хьо тувлавенна саг ва яхаш, цӀераш ца йоахаш, нахага тувлабеннача наьха куцаш дӀадувца деза вай. Из вай декхар да. Нах лорабе беза вай цох. Дийшачо лорабе беза, дийша воацаш, хӀама шийна ховчо, бусалба вежарашка насихьат де деза, бусалба вежарий лорабе беза. Из хӀара бусалба сага декхар да. Цудухьа цхьа хӀамах цецвоал хьо, бусалба вежарий цхьацца дола хӀама аьлча цецвоал хьо. «وإن أبغضكم إلي وأبعدكم مني مجلسا يوم القيامة الثرثارون والمتشدقون والمتفيهقون», йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Эггара кхоана къематдийнахьа сона гоама хургболаш бола нах, са мажлисах эггара дӀагаьнагӀа боахаргболаш бола нах, эггара гаьнагӀа хургбараш, الثرثارون ба хьона, йоах. ثرثارون яхараш малаш ба, йоах Ӏаламнаха? هو الكثير الكلام تكلفا. ДӀа хулий дукха къамаьл деш. Къамаьл де дезаш, де ца дезаш, доазон тӀехьа волаш, ший хало еш къамаьл деш саг хул-кх. Иштта къамаьл дераш ба хьона, йоах. Уж эггара гаьнагӀа хургба хьона, йоах. والمتشدقون, ер ва хьона иштта цхьа геттара наха юкъе гӀулакх цхьацца волаш вола саг, цхьа доккхий къамаьл де гӀерташ, со мара вац яхаш, е цхьа хало а еш, цхьа наха ца дезаш дола къамаьлаш де гӀерташ. Цудухьа моллагӀа наха хьехам бе саг воале, е саг тоаве саг воале, хьикмат хила деза цунгахь. Хьикмат хила деза. Хьикмат яхар фуд? Бусалба дина ахькамаш йовзар да. Сага хьал кхетаде деза. Тахан валлахӀи ламаз деш воацаш, бусалба воацаш, е валлахӀи шахӀадат доаладаь воацаш вола сагага, Ӏа дӀа кӀоарга Ӏаламнах мара кхетаергйоацаш йола ахькамаш хьо цунга ювца эттача, из кхетаргвац. Ӏа фу дувц кхетаргвац. ХӀана аьлча, цун шахӀадат довзац. Цудухьа цун эггара хьалха шахӀадат белгалдаккха деза. ШахӀадатара дӀаволаве веза эггара хьалха. ШахӀадат фуд Ӏомаде деза Ӏа. Цул тӀехьагӀа ламаз де, ламаз Ӏомаде деза Ӏа. Цул тӀехьагӀа кхыйола ахькамаш. Уж ахькамаш хьо хьеха эттача хало я из. Хало ла еза. ХӀана аьлча цхьацца хьо халон дӀачакх ца вале, из саг дӀачӀоагӀваь, дӀаоттаве вӀашагӀкӀадаргдац. А хьа хало ла чам бац. Цо Ӏа цунга фу оал? Ер Ӏа хьа ца дой, декъаза варгва хьо. Цо оал, яьнна, шийга фу яхар цо, цхьа хуле цхьа волна хьатӀакхийттадий, шортига дӀа а вирзина дӀавода из. Вай дакъа нах бусалба дина юхабеттараш, нах дина чу хьашт ца байтараш, е наха юкъе нийсхо дӀа-хьа ца ваьржараш, нахаца къа ца хьегараш. ТӀаккха пайхамара никъ, صلى الله عليه وسلم, даим хьехабу вай из пайхамара никъ. ВаллахӀи, Ӏа хайна цӀагӀа чай мелаш, хало ца а ловш, бусалба вежарий бувца а бувцаш, уж мушрик нах Ӏа хайна цӀагӀа, масала, дӀа а бараш мушрик нах ба, декъаза баь нах ба уж, уж Дала декъаза бахараш яхаш, ваьгӀа мишта ваьгӀав из? ВаьгӀа вац, ара а ваьнна, къа а хьегаш, уж метта болабе гӀерташ, ший мел дола дола хӀама рузкъа дале, ший хало ла а ловш, даже шийга цар во мел дар оале, цар шийна таӀазар дой а тӀехьа, са а тохаш лелав из. Иштта лелав из. Из ба пайхамара никъ, صلى الله عليه وسلم. Из тоаба я пайхамара наькъа тӀа дӀайодаш яр, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха иштта хила деза вай яхаш, ва бусалба вежарий. Тахан хьо дӀа мел вахача, хьо мочча дӀаводе, вай республика аравала ма веза хьо. Наггахьа хьо кафе нийсвелча, хьо дӀахьежача, бусалба вежарий бах, моллагӀа кафе хьо дӀачувахача, чайнаш мелаш, бургераш юаш, дика мел дар дуаш, къамаьлаш деш. Къамаьлаш деш, ай, ва бусалба вежарий, Дала шо дукха доахадарга. Ай, бусалба вежарий, ахча да аьлча, ахча хьадала саг мишта ва шо Даьла духьа? Ай, укх метте поддержка, маьждига поддержка еза аьлча, ахча хьадала саг мишта ва шо? Ай, дӀа жай эца деза аьлча, ахча дала саг мишта ва шо? Ай, ер де деза аьлча, ахча дала саг мишта ва шо? Ай, укхаза хьа ухаш, бургераш юаш, денна бус, хӀара дийнахьа вӀашагӀбетталуш кафе. Ай, иштта даьгӀа тӀа хӀама хургдац, гӀулакх хургдац укхо. Ай, вӀашагӀкхета, кафе вӀашагӀкхетар во да яхац вай. Бусалба вежарий вӀашагӀкхета хӀама я, бусалба вежарий шоайла безаш хила беза, из во да яхац вай. Вай яхар фуд? Вай действеш, вай къамаьлаш цхьатарра хила деза, вӀашагӀдоалаш хила деза ях вай. ВӀашагӀдоалаш ца хилча пайда бац вай. Наоборот, хӀама дохадарал совгӀа хӀама дац вай. ВаллахӀи, хийла саг Ӏохайначул тӀехьагӀа цо деш долча къамаьлах, субхьаналлахӀ, я мо саг кхы шоллагӀа ва а вий хьо укх республике аьнна, хьона хетаргдолаш бе саго къамаьл ду. Хьо цу тӀа хьажача тӀехьа, ер хинна вац, оказывается, сона хеташ бе саг. ХӀана аьлча, вай къамаьл мел дечо нагахьа санна цхьа действие, цхьа пайда баь баларе укх бусалба дина, валлахӀи, ма дукха хӀама тоадаь хургдар-кх вай. Ма дукха хӀама хийца хургдар-кх вай. Ма дукха нах метта болабаь хургбар-кх вай. Цудухьа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, е нах аьннад-кх, эггара гаьнагӀа бараш хургба. والمتفيهقون, мутафайхӀикъун малаш ба аьлча, Пайхамара асхьабаша: يا رسول الله، قد علمنا الثرثارين والمتشدقين، فما المتفيهقون؟ йоах. Ер шиъ الثرثارون، متشدقون, яӀни къамаьл деча хана геттара халонца дий, къамаьл дераш бий, е доазон тӀехьа бувлаш, е шоай дувца ца дезар дувцараш, уж кхетт тхо, уж малаш ба хов тхона, йоах. А е мутафайхӀикъун яхараш малаш ба, йоах. قال المتكبرون, кураллераш ба уж, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха тхьовра вай бийца нах ба-кх ераш, куралла еш, нийсхо къоабал ца ераш, ераш ба Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, эггара гаьнагӀа хургба яхараш, бусалба нахаца къахетаме боацараш, бусалба наха хьалхашка ӀотоӀаш боацараш, бусалба тоаба екъа гӀертараш, нийсхо къоабал еш боацараш, уж декъаза баьннараш ба. АллахӀа ший царех ма долда вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. عباد الله، فإني أوصيكم بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. وبعد، АллахӀа ше, е вай дӀадеш дола къамаьл ший духьа долда, бусалба наьха маслахьат лорадара духьа мара ма долда. Вайна бусалба вежарий гоама бац. Просто вай дӀадеш дола къамаьл бусалба вежарий нийса кхетадар. ХӀана аьлча, ер доацаш, е къамаьл доацаш, кхы дуккха дувца дезаш, дуккха хӀамаш да вайна юкъе, деций, дуккха балаш, дуккха гӀайгӀаш, хьалаш баш-баш хувцалуш латт. Бусалба нах даим фе хила беза. Бусалба нах даим фе. Шоай бала боацаш бусалба нах чукхувсале йиш яц. Шоай бала боацачарца цхьана хила йиш яц. МоастагӀашца цхьана хила йиш яц бусалба нах. Бусалба нах шоайла хила беза даим. Бусалба наха ха деза шоай фу де деза, шоай фу де йиш яц. МалагӀа хӀама дича декъаза бовргба, малагӀа хӀама дича керастал чугӀоргба, малагӀа хӀама дича ширкал чугӀоргба, малагӀа хӀама дича бидӀата чулегаргба. Еррига ахькамаш бусалба наха йовзе, тӀаккха ховргда царна шоай фу де деза. Иштта даим хьай вежарашца хила веза хьо. Даим укх бусалба наьха маслахьат лорадеш хила веза хьо. Ераш ба хьа вежарий. Ераш Ӏа битача декъаза варгва хьо. Ераш декъаза боахаргба Ӏа. Даим акха хӀама лорадеш хила веза хьо. МоллагӀча метте хьо вале, моллагӀча хьалан тӀа хьо вале, моллагӀча мехкара хьо вале, хьай бусалба вежарий, йижарий дагабоахкаш хила веза хьо. Цудухьа аьннад из Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, е Пайхамара уммат цхьа дегӀ да аьнна. Миччахьа мара уж ца хиларах, шоайла связь я царна юкъе. Связь я царна юкъе, шоайла безаш ба уж. Цудухьа тахан укх бусалба вежарий сий доаде йиш яц вай, сийна тӀакхувда йиш яц вай къамаьлаца е вешта. Тахан, валлахӀи, во къамаьлаш да вай вайле, цхьацца дола дӀа-хьа дераш. Ӏохайшачул тӀехьагӀа моллагӀча мажлисе вай бусалба вежарий бувцар ийрча куц да из. ДӀатӀаваха хала дац моллагӀчоа тахан. Вопрос решить е хала дац. Таханара зама, иштта Ӏаяха хьона хеташ беса, хала зама яц ер. ВаллахӀи, тахан миссел атта сага дӀатӀаваха, сагаца йистхила атта йолаш зама ма яц. Хьа дӀатӀаваха чам бац аьнна, из хьабехк ба. Из хьабехк ба. МоллагӀчоа хьатӀавала йиш йолаш ва-кх. ВаллахӀи, тахан укх наха деш дола къамаьл, тахан се яхац. Аз вӀалла аьнна доацаш дола къамаьлаш аьнна яхаш, къамаьлаш хьадетталу со. ТӀаккха со тахан лелаш ва-кх со массанахьа, масала, яхац. Со мо йихи мел ба цар лелаш ба. Шортига хьатӀавена: «Ассаламу Ӏалайкум, Муслим, фу деш ва?» «ХӀама дий керта?» «Ва Ӏалайкум ассалам. Дала дукха воагӀа вай са бусалба воша». Иштта хьо хьатӀавоагӀе, хьо тӀаэцаргва бусалба воша санна. Хьо моастагӀа санна хьатӀавоагӀе, моастагӀа санна тӀаэцаргва хьо моллагӀчо. Ну, хьатӀа мишта ваь веза ха деза хьона. Хьо Дала дукха воагӀарга, ер хӀама хезадар сона, ер хӀама аьннадий Ӏа аьлча, аьннадале аьннад аргда, аьннадеце аьннадац аргда. Иштта хила веза бусалба саг. ХӀана аьлча, хьох кхераш е, е кхычох кхераш е, деш мишта да къамаьл? Дац, хӀана аьлча Дала Ӏаддала аманат да-кх ер, дӀадувцаш дар. Тахан аьннадале аьннад, иштта аьннад, иштта аьннад, иштта аьннад. Хьай безам бар шортига раьза воацаш дӀагӀо, хьай безам бар раьза хила. Ну, аьнна доацар, цу метте аьннадац аьнна вопрос решить е. ТӀаккха хьа дог хьа паргӀатдаргда, алхьамдулиллахӀ. Со хьатӀавена аьнна, геттара ди, дог паргӀатдаргда хьа. Ну, вай фу ду, вай Ӏа мел хайша гӀийбаташ де. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьажал хьай, субхьаналлахӀ, нах лорабе гӀерт вай даггара цу гӀийбатах. ГӀийбат во да оал вай, вай дийшачо, дийша воацачо массане. Бакъда вай Ӏа мел хайшача, вай цхьа мажлис дӀайодац из гӀийбат ца деш. ТӀаккха малагӀа пайда ба вай деш долча къамаьла? МалагӀа пайда ба? Вай дӀадувцар цаӀ да, хьалелар кхыдар да. Иштта хила йиш ма яц вай. Иштта хила йиш яц, ва бусалба вежарий, вай маслахьат лорадеш хила деза. Цудухьа яхаш йоах, цхьаькха кердадоаккх аз, е дӀадеш дола къамаьл вай нийса кхетадергдолаш, вай маслахьат лорадергдолаш, хӀара бусалба воша вай мажлисе мел вар, укх маьждиге хьа мел венар, масала, тахан бусалба вежарий да-кх вай. Из вошал лораде деза-кх вай тахан. Вай сий лораде деза-кх вай. Тахан да хьанех даьча, хьан, масала, укх маьждигера моллагӀча дӀа араваьккха бӀаргабетташ хилча, бӀарахьежа латтаргда вай? Латтаргдий вай? Латтаргдац. ДӀа араваьккха шортига бӀаргабетташ, хьатӀавена моастагӀчо, цун лергех тӀоар детте, вай бӀарахьежа латтаргдарий, е вай тоаба яц, е вай бусалба вежарий дац. Цунна тара да-кх тахан бусалба вежарий вай деш дола къамаьлаш, вай цар сийна тӀакхувдар. ТӀаккха из деций бусалба вежарий сий доадар? Иштта цхьацца долаш дола хаттараш, ВаллахӀи, ца кхетадеш дола хаттараш тӀагӀолла да, бусалба наьха тоаба екъаш а латт вай. Ца кхетадеш дола хаттараш тӀагӀолла. ТӀаккха ер Ӏилма нагахьа санна, Ӏа хайна-хайна цхьан дийнахьа ер Ӏомаде йиш йолаш дале, фу де беза вайна Ӏаламнах яхаш, ва бусалба вежарий? Безий вайна уж Ӏаламнах? Безац. ТӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, иззал ший къамаьлашка цу Ӏилман дозал, цу Ӏилман тӀа къахьегаре дозал, цу Ӏаламнаьха дозал хӀана хьехадаьд цо из? Нагахьа санна цхьан дийнахьа Ӏохайна, деррига хаттараш вай хьакхетаде йиш йолаш дале, вай довза йиш йолаш дале. Безаш бийш бац, шортига дӀаюстар баьха, шах дӀалела ма мишта деза вай. ХӀара вар со, сона хов сай никъ, сай нийсхо йовзаш ва со, сай хьакхетадаьчун тӀера дӀалеларгва со. Яха лела ма мишта деза вай. Цудухьа вай яхар фуд? Сунната ахьлой бий, уж барте хургболаш даим, уж бекъалургбоацаш. ХӀана аьлча вайна бӀаргадайнад тахан, нах бекъабала болабенначул тӀехьагӀа, дехьа-сехьа латташ дола хьалаш, дехьа-сехьа мехкашкара пример эца, ва бусалба вежарий. Вайна бӀаргадайнад тахан хинна долаш дола хӀамаш. Уж нах бекъа гӀерташ бола нах, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хьалаш царна хувца ма лу уж. Тахан моастагӀа хьатӀавеначул тӀехьагӀа цу моастагӀчун тӀехьа дӀа ма болх уж. Болхарг бакъ ма да, тахан вайна бӀаргадайна случай я уж. МоастагӀа хьатӀавеначул тӀехьагӀа, селхан моастагӀчоа духьал ва со, ераш моастагӀаз ба яха болаш бола нах, ераш бохо ца бохаш латташ хул, а ер цу моастагӀчоа дӀатӀехваьнна дӀавода. Иштта хиннаб Пайхамара заманчу хинна мунафикъ нах, صلى الله عليه وسلم. МоастагӀа, Пайхамара цхьана да тхо яхаш доккхий къамаьл деш, из тоаба юкъе-юкъе моастагӀа хьавеш шортига цун оагӀув хьа а лаьца, цунна дӀатӀехбаьнна бусалба наха духьал. Иштта хила йиш яц вай. АллахӀа ше лорадолда вай цу талларагӀа, декъадаларагӀа. АллахӀа ше бусалба наьха тоаба лорайоал. АллахӀа ше е латташ дола хьалаш а, е зуламаш а бусалба наьха маслахьат дохадеш ма хилда. Наоборот, бусалба наьха хӀама лорадеш, моллагӀа Дала укх лаьтта букъа тӀехьа юкъе доаккхаш дола хӀама, нагахьа санна бусалба саг Даьлах тийша хуле, Дала цун дикан дегӀа да из. Дала цун дикан дегӀа. Иштта оптимист аьнна оал-кх эрсий меттала аьлча. Иштта хила веза бусалба саг даим. АлхьамдулиллахӀ. Е хьал хьатӀакхаьчадий вай? АлхьамдулиллахӀ. Укх метте иштта дӀачакхдоаду. Е хьал дий, укх метте иштта дӀачакхдоаду. Вохаш а бусалба саг даим чӀоагӀа хила веза бусалба саг. Ший ди лорадеш хила веза. Пайхамара асхьаб никъ тӀехьа вай дале, уж чӀоагӀа хиннаб даим. Шоай ди лорадеш хиннаб, хало йолча хана, атто йолча хана. Царна даим дагадоалар шоай ди да. Шоай ди. ХӀана аьлча из ди дӀадаьлча, хьа рузкъо пайда бергбац хьона, хьа фусамо пайда бергбац хьона, хьона гонахьа лелабола наха пайда бергбац. ХӀана аьлча вай дов дезаш да-кх, деций, бусалба волча хьо валар, цул дикагӀа фу хургда, цул дикагӀа хӀама хургдац. АллахӀа ше иштта валар кхоачийталда вайга, вай бусалба долаш, иман чухь долаш, Даьлах тешаш долаш, Даьлаца иман дилла долаш, Даьлага сатувсаш, Даьлага дог доахаш долаш, цу Даьлаца вӀашагӀкхетар дезаш долаш. АллахӀаца вӀашагӀкхетар дезаш волчоа АллахӀа деза цунца вӀашагӀкхетар. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم فك قيد أسرانا وأسرى المسلمين. اللهم فك قيد أسرانا وأسرى المسلمين وردهم إلى أهليهم سالمين. اللهم احفظ دماء المسلمين في كل مكان واحفظ أعراضهم وأموالهم. اللهم انصر إخواننا في كل مكان. اللهم عليك بأعداء الدين الذين يحاربون دينك وعبادك الصالحين. اللهم دمر جيوشهم. اللهم دمر جيوشهم واهزمهم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد، وأقيموا الصلاة. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.